Yang view hari ini 1700, 17 kali makan. Yang subrek sekarang 100. Satu kali makan berarti 18 kali dong. Ya udah apa guys, untuk menyenangkan kita semua bersama, yang lapar menjadi kenyang, yang kenyang menjadi lapar, mendingan kita minum Milanda dulu. Karena sebagian dari perut kita ini isinya air kan? Air, ya itu dia. Mana tadi nyamuk guys? Ah ini deh. Kenapa kamu di sini? Tempatmu bukan di sini. Jadi dulu deh. Minum udah, makan belum? Ada sih obat mah. Skuy kita coba. Habiskan 18 sendok, apakah 18 sendok aja cukup? Kayaknya kurang. Lebih kali ini lebih bro. Sambal dulu sambal. Ya biasa dan sambal itu baik. Tuh. Wah. Kita enggak